echae gokorekana ase chinsemo aoni gobono omo director serieta Mary Wilter Jacob abeire gawesokiana wakira abalemi ng'ambia mono ase okumwirana nenda ase entunda yende erioko bakorera emeremo ase factory ya Ugembo nabo igo berege na omo director ase mono abeire gakoboria kogendera kobeka omokia ase ogotora echae erenkiya erioko bakonya kogendera kwenyerera eng'ere yabo ase enchera erenkiya nigarire irayo gocha kogendera korwa bokoreri borobia erio gokinya oboremi bwekemeri giechae ase factory ya Ugembo nabo igo eberege ntwagete chikura abalemi bagatoirania nande ntunda ya kabere ono igongwakera abalemi bane ng'ambia mono ase ng'encho gotoirania emeremo tobakorera emeremo obomaene echae tokanya yachire ase atambe nande ni nyasaye otokonyire twabamentera chibesa inke nande konyontora ba bonus mbono tugochikubae bonus yabo yonkwerereria abalemi segasi engiya bakorete kong'irania bakorere emeremo nabo igo nande nkobairaneri ng'ambia mono onyari arenge rituko ria esabato abasogete bagaka ekura ase abaseseni ande abamentere nabari batanyarete gosoka bonsi mbuya mono ekogerania chingaki chitabancherete igo tari ogosereka togwaka esabato abenga mono oranyore eng'ombe yao yagure engoro oyekonye bobono ntwagete mbuya mono onye chiachete enchera eywo nase eng'encho ya erichiko ria ekoti kora nchiare goetani motienyi gatano rimo kogenda omotienyi onde bobono bari mwerwete mbuya mono nyasaye abaseseni twanyorire obobui ase Ugembo Tea Factory directors bonsi ntwairanete igere emeremo emiya